Lapen la flyover alamthe si abinong et ke chethan nangji apotlo. Tame flyover alamthe abang ke nelitum ahin pen, BJP ahin pen lam klarpidet amat alangtum nangthak athai avedet amat abang ke Parliament parlo alamthe abang si patumi Sixth Schedule along talk show pu latum isi talk show kebi dover. Kachethan le Sixth Schedule alam kali tame talk show on Sixth Schedule pusi latum abang ke. Kaike tame ya ta alam ne bang aphan ke sorsar tame Sixth Schedule a talk show si latum sorsar lo. Bang aphan le ingkangton pusitame, bang aphan le chobai alam karbok pusitame, laso talk show pusi latum abang ke kaike tame isi ave pon semar. Lasi talk show atumi along jitu ketheklong abang ke lahenlo. Therak meme lapen APHLC asongja atum kamatha la-an vetlang pu abang ke klangdak. Isi abang ke akehai Avijit Kro, non Chinthong pen rat atum kangvaitang abangphu lo, MAC lo. Alangliphan Kursing Timung, kopi arpu tong APHLC along kedo lo ke neli chinine tame alang ta inut APHLC along songja thepo lo pusi chinidamlo. Si inut songja thepo lo, labangso amonit rat aphan kepachobai abang ke akeli lithu ongchet, ang-ang lithu ongchet ma pusi matha. Atheke alang abang pulo CEM Doctor Tuliram Ronghang a-osa lo Avijit Kro ke. Lasi labang ke ning ta oilak. Ihin melang damlo putangte CEM sir asopi ke non ta bihek lang. Lapen ke Avijit Kro ke non amat ke lake risomar lang. Alang risomar pulo tangte kosonsi CEM sir a-osa cheplangji ma? CEM sir pen Avijit Kro atum ke relative don rap oi kali. Ta kali pinsi Avijit Kro ke CEM a-osa pu laso jitu rat aphan kethan kepachobai abang ke akehai Kursing Timung abang ke Avijit Kro MAC sir aphan diya chohang nangkokpo. Lapen ke akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame diya chohang nangkokpo. Kali pulo tangte Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pusitame ba MAC Avijit Kro ahin pen pusitame ba BJP ahin pen pusitame as per law abang ke lake action pina enangkokpo lapen defamation case pen kaprek kaprek kopima law along provision ateng pen alangliphan abang ke action abang enangkokji pusi neli matha. Atheke CEM a-osa kali, lake kachobai thektik alam. Lapen neliphan damtang KSA along kedo ahut neliphan kopipine alam non neliphan arbok lo. Lasi neli alangtum aphan kopulo ma pupo, lam klar pule pu ta chok sitame alangtum neliphan pinangan nong nong lom nangjul. Neli ke komat nephan kangton tho, kopine kopine kaningje ta ho, pinangan neliphan arbok lo. Sitame neli Karbi Lo Kacharli Asong along kedodun pen ningkan 11 an thakthak neli Karbi Lo Kacharli Asong along neli apor chepadamdun pen Karbi akhei aphan chersonat sitame eson bak ke neli Karbi Lo Kacharli Asong along dodun pen khei apharman neli arjap longlo. Apotsi neli ke proud lo. Inut a-Karbi lapen ke Karbi akhei aphan chersonat sitame neli apor chepidun longlo lapen ke khei apharman arjapdun longlo, neli proud lo. Lapen neli Karbi Lo Charli Asong pen chepadi pamekasi neli rat chari asong along political party along abang ke neli ke kevang. Lasi neli student life ahut abang neli kopisi keklemlo ma, lapen non kopisi klemji ma abang ke lake akacheprek do. Lapen neli Karbi Lo Charli Asong ahut tame pinangan akimi akam keklem ahut tame dolo. Pinangan ahut neli ke-un ket ahut ta do tahai po. Tame nonsi neli abang ke rat chari along klam along abang ke neli nonsi nangkedun lang. Ta neliphan neli kedamtang alam abang ke APHLC atum abang nang-arbokpik. Tame alangtum asongja, songja pulo J I Kathar. Alangli past life, alangli damtang apor ahut kopisi keklem abang ke, Karbi Anglong arat atum, mata semet APHLC aphan kekroi atum aphan abang ke APHLC asongja atum chethanthe. J I Kathar abang ke Karbi Anglong hemprek hang nangpo pu 1985 Chokihola KSA atum conference dodet pen, 1986 aningkan ASDC gomhang pathekdet pen abangke ladak penang an engineer atum tame chethanlo, penang an doctor atum arpu chethanlo, penang an kaprek kaprek JNU along charli atum, to kaprek kaprek officers atum tame asakuri chethan lapsi Hemprek hang nangpo, thurpaklo laso apor ahut. Jongsi J I Kathar kehai tame khei aphan kachinghon dokok, longri longpat kacheraikomji aphan ning kehang dokok, Sixth Schedule kacheraikomji aphan ning kehang dokok putangte kopi apotsi halabangso apor ahut J I Kathar abangke mena sakuri chethanpet pen vang hai hederlo.